בעזר השם מסכת בבא קמא דף נ ז, מיר שטייען דף נ ו עמוד ב', איז אכט שורות אריין בערך די פינטעלעך מסרה לרועה נכנסה רועה תחתיו, יעדע מענטש וואס גיבט איבער זיינע בהמות צו א פאסטעך ווערט דער רועה אחראי אויף די הלכות פון די בהמה. אמרי תחתיו דמאן, די רועה נעמט איבער וועמען, אילימא תחתיו דבעל בהמה, נארמאל, ער ווערט אזוי ווי די בעלים אויב די בהמה טוט היזק, פרעגט די גמרא דאס דארף מען נישט דערציילן דא, תנינא חדא זימנא דא אין בבא קמא נישט לאנג צוריק סוף שש נ ד ווי האט מען געלערנט, מסרה לשומר חינם ולשואל ולנושא שכר ולשוכר, כולן נכנסו תחת הבעלים, זייער קלאר, מפורש'ע משנה, ס'איז דא א פלאץ פאר דער סוגיא, א רועה איז א סוג של שומר, נו, מ'האט זייער קלאר אויסגערעדט אז ער ווערט אחראי אויף די אלע הזיקות וואס פאסירט דורך די בהמה, מוז מען זאגן א אנדערע גאנג אין די ווערטער נכנסה רועה נכנס רועה תחתיו, ס'איז צו פשוט. אלא תחתיו דשומר, דאס הייסט, דא רעדט מען אז א בעל בהמה האט עס איבערגעגעבן פאר א שומר, און דער שומר האט עס איבערגעגעבן פאר די רועה, און די משנה קומט אונז אויסלערנען, אזוי ווי די שומר הראשון האט אחריות אויף די בהמה, איז די זעלבע זאך, די צווייטע האט איבערגענומען דער ערשטע און דער ערשטע איז פטור. קומט רש י, און רש י זאגט דיבור המתחיל אלא תחתיו דשומר, והכי משמע, מסרה שומר לרועה, נכנסה רועה תחתיו, און אויב עפעס פאסירט צו די בהמה ואזלי בעלים, ומשתהו דינא בהדי שני, והראשון מסתלק. איז אזוי, שומר שמסר לשומר איז א סוגיא מסכת בבא מציעא, און די גמרא גייט עס באלד ברענגען, נאך א מינוט גייט די גמרא זאגן הניחא, מען גייט רעדן וועגן שומר, א מחלוקת אין המפקיד, שומר שמסר לשומר. אבער איין מינוט, אונז האבן נישט באמערקט וואס רשי האט דא געטון דא, אזוי נישט מיר נישט דיר האט רשי דא אריינגעווארפן א באמבע. ווען מיר רעדן די גאנצע משנה פון הכונס, רעדן מיר די בהמה איז ארויסגעגאנגען און מזיק געווען, די שאלה איז ווער צאלט אויף די הזיקות. און אזוי האט מען פארשטאנען ווען מ'האט אנגעהויבן די גמרא, אזוי האט די גמרא פארשטאנען, די רועה איז נכנס תחת הבעלים, וואס מיינט די רועה נכנס תחת הבעלים? די בעלים האט אחריות עס זאל נישט מזיק זיין, די רועה באקומט יענע אחריות, וואס איז די קשיא פון די גמרא? די דין ווייס איך, ווייל ס'שטייט ארבעה נכנסו תחת הבעלים, און וואס מיינט דאס דארטן, אויב די בהמה גייט און ס'איז מזיק, דארף די שוכר, די שואל, ער דארף עס צאלן. ווען די גמרא האט יעצט געענטפערט אז מיר רעדן בשומר שמסר לשומר, שומר שמסר לרועה, האט די זאגט טייטש רשי האט די גמרא געענטפערט אז מען רעדט נישט ביחס אויב די בהמה האט מזיק געווען אנדערע און די ניזוק זוכט וועמען צו תובע זיין, נאר יעצט אז מען האט געענטפערט שמסר לרועה האט זיך געגעבן א בייט, ס'איז עפעס געשען צו די בהמה אליין. דאס ליגט אין די ווערטער אז שומר שמסר לשומר, און יעצט איז די שאלה די בעלים וויל וויסן מיט וועמען זאל איך האנדלען, ווייל דאס זאגט רשי, זאגט אויף דעם די גמרא, פשט אין די משנה, אז די בעלים גייט צו די שני, און ער רעדט מיט אים, און ער קען נישט גיין צו די ראשון, ווייל ווען די ראשון גייט און ער גיבט עס איבער פאר א צווייטע באחריות'דיג, ווערט די ראשון אינגאנצען פטור. אה, איז צו ער האט געהאט רשות צו איבערגעבן אדער נישט, דאס איז די סוגיא פון שומר שמסר לשומר, און דאס גייט יעצט די גמרא די גמרא דורכרעדן. די שאלה איז, וואס איז געווען די ראיה פון רשי אז ביי די שלב האט די גמרא עס געביטן אז מען רעדט נישט וועגן הזיקות וואס די בהמה טוט, נאר עפעס וואס איז געשען צו די בהמה אליינס. איז ס'איז בעצם מוכרח, אזוי זאגן די אחרונים אז ס'איז מוכרח פון די גמרא אליינס, ווייל אויב מען וואלט גערעדט לגבי הזיקות וואס די בהמה האט געטון, וואלט נישט געהאלפן דער תשובה וואס דו האסט געזאגט שומר שמסר לשומר, פארוואס? ווייל ס'וואלט געווען פשוט די זעלבע קשיא, פונקט אזוי ווי דו פארשטייסט פון די משנה אין שור שנגח ד' וה', אז ווען דו גיבסט עס פאר איינער איז ער נכנס תחת הבעלים, און וואס האסטו מיר געהאלפן מיט דעם וואס האסט מיר געזאגט שמסר אז ער האט, עס איז נישט געווען פון א' צו ב' נאר פון ב' צו ג', וואס איז די חילוק? ס'זאל זיין די זעלבע זאך, אז וואס? אז ווער איז אחראי אויף די הזיקות וואס האט פאסירט? דער וואס האט אונטערגענומען די אחריות. ס'קען גיין ווייטער אויך, ג' ד' ה' ו'. און וואס האסטו מיר יעצט געענטפערט? איך האב דיר געפרעגט אז איך קען שוין די דין פון פריער. האסטו מיר געענטפערט נע, ס'איז געגאנגען פון אם צו אם, די זעלבע זאך. פארדעם זאגט די גמרא, ווייסטו וואס? ס'איז א גוטע קשיא. איך מוז זאגן אנדערש. דא איז געווען די מעשה אז די בהמה אליינס איז ניזוק געווארן. און אויף דעם האב איך א נייע הלכה, אז די ראשון קען מען נישט מחייב זיין, אין מסכת בבא קמא איז נישט געשטאנען קיין משנה וועגן דעם, אז א אז א מענטש וואס האט באקומען א אחריות און ער גיבט עס איבער פאר יענעם, ס'הייסט אז ער האט געטאן זיין שמירה, נאר וואס, ס'איז זייער גוט כלפי אז ס'איז א נייע דין וואס איז נישט געשטאנען אין מסכת בבא קמא בכלל, ס'איז נישטא קיין משנה וועגן שומר שמסר לשומר בפירוש, נאר גייט די גמרא יעצט גיין ווייטער, אקעי איך פארשטיי ס'איז א חידוש וואס איז נישט געשטאנען, אבער יעצט לאמיר זען צו עס שטימט טאקע מיט מסכת בבא מציעא מיט די סוגיא פון שומר שמסר לשומר. זאגט די גמרא, ושומר קמא איפטריה לגמרי, בקיצור דאס ווילסטו זאגן. לימא תיהוי תיובתא דרבא דאמר רבא שומר שמסר לשומר חייב. ער זאגט דאך אין מסכת בבא מציעא אז ס'פעלט אין דיין מקיים זיין דיין אחריות אויב דו אויב דו גיבסט עס איבער פאר יענעם. אמר לך רבא, רבא וועט דיר זאגן, מאי מסרה לרועה לברזיליה, אז דא איז דאס נישט סתם איינער געגאנגען און עס איבערגעגעבן פאר יענעם, מען האט עס איבערגעגעבן פאר זיין איינער וואס איז אונטער אים. יא, זיין סגן, שו ע שטייט אויך לגבי א מלמד וואס האט איינער אונטער אים, א א נפח, איינער וואס איז זיין איז זיין הילף, זיין זיין געהילף, אזוי ווי ס'איז דא אין די גנים, ווי הייסט דאס? א א מסייע, א עוזר. ער האט עס איבערגעגעבן די שו ע, דא איז רבא מודה דאורחא דרועה למימסר לברזיליה, ווייל דאס איז די סדר נארמאל. איז אין מסכת בבא מציעא איז דא די שפראך, דא שטייט נישט מיט די שפראך. ווי שטייט אין מסכת בבא מציעא? רבא טענה'ט אז מ'איז מחויב ווייל ער קען טענה'ן אין רצוני שיהא פקדוני ביד אחר, דאס איז די נוסח. נו, אויף דעם איז די תשובה אז ווען דו גיבסט עס איבער פאר יענעם און יענער האט אפיציעלע געהילף זיינע, קענסטו נישט טענה'ן אין רצוני שיהא פקדוני ווייל דאס ליגט ווען דאס איז איבערגעגעבן צו אים, אז דאס אזוי האסט געדארפט פארשטיין. זייער געשמאק. איז מ'האט איינגעזעצט אז ס'רעדט זיך וועגן די בהמה אליינס איז ניזוק געווארן, און מיר זאגן אז אין אזא סארט ציור איז אלע זענען מסכים אז שומר שמסר לשומר פטור. זאגט די גמרא, ס'הייסט די שוליא איז חייב און דער מענטש אליין איז פטור. איכא דאמרי מדקתני מסר לרועה ולא קתני מסר לאחר, שמע מינה מאי מסר לרועה מסר רועה לברזיליה, דאורחא דרועה למימסר לברזיליה, די איכא דאמרי האט אנגעהויבן מיט די תשובה. פון די ווארט פון די משנה אליין זעה איך שוין אז די מעשה איז דארט געווען אז ער האט עס געגעבן פאר זיין תלמיד, נאר די סוגיא גייט אזוי, אבל לאחר לא, זעט אויס אז פארוואס האט מען עס געדארפט מדגיש זיין ווייל איך גיב עס סתם צו איינעם, זאגט מען אז די שומר ראשון ווערט נישט פטור, לימא מסייע ליה לרבא, אז סתם קען איך עס נישט איבערגעבן פאר א צווייטע פארוואס? דאמר רבא שומר שמסר לשומר חייב, א שיינע ראיה, ענטפערט די גמרא אמרי, ס'מוז נישט זיין אז מ'קען מדייק זיין, אמרי לא, דילמא אורחא דמילתא קתני, והוא הדין לאחר. איז דא צוויי איכא דאמרי'ס ווי צו לערנען די סוגיא. זאגט די הייליגע גמרא, איתמר, אז שרייט אין כל התורה כולה די סוגיא, א באוואוסטע סוגיא, איתמר שומר אבידה, ווען א מענטש גיט אכטונג אויף א אבידה. זאגט רש"י אז ער האט געטראפן עפעס אין גאס, און הכניס אבידת חברו לביתו, כדכתיב ואספת אל תוך ביתך, א ערליכע איד, דאס שטייט, שלב א' איז, נעם עס אריין ביי דיר אין שטוב, דאס האט ער מקיים געווען. נו, אז איך נעם יענעמס א חפץ ביי מיר אין רשות, בין איך דאך אטאמאטיש א שומר אויף דעם, ווייל דאס ליגט אין די ואספת, אז די תורה איז מיר מחייב אז איך אז איך דארף עס אכטונג געבן, דאס מיינט ואספת, רש"י האט געמיינט א נייע פסוק, ס'איז דא השבת אבידה, נישט דאס איז דאס, דאס איז ווען איך גיב עס גלייך אפ, ס'איז דא א אנדערע דין אין די תורה א דאורייתא, אז ביז דו ווייסט וועם עס אפצוגעבן, דארפסטו ווערן א שומר דא. וויל איך נאר וויסן איין זאך. דאס וויל די גמרא וויסן, און דער ואספת, ס'איז איך ווער א שומר שכר איז א שומר חינם. זאגט די הייליגע גמרא, רבה אמר כשומר חינם דמי, רב יוסף אמר כשומר שכר דמי, רבה אמר כשומר חינם דמי, רבה זאגט איך פרעג דיר, מאי אנא קמטי ליה, אוודאי איז בחינם, אויבן אין הימל גייט ער באקומען שכר, אבער דאס דאס שאפט נישט קיין שומר שכר. רב יוסף אמר כשומר שכר דמי, פארוואס? ווייל בהאי הנאה דלא בעי למיתי ריפתא לעניא הוי כשומר שכר. אז למעשה פארדינט ער אז ער דארף נישט געבן קיין צדקה. זאגט רש"י ווייל העוסק במצוה פטור מן המצוה, מ'לערנט זיך אויס ובלכתך בדרך, אין ברכות אין סוכה. מ'לערנט ארויס דארטן אז נאר ווען דו ביסט עוסק אין דיינע זאכן דארפסטו לערנען קריאת שמע, אבער בשבת דידך ובלכת דידך ביסטו מחויב צו לערנען קריאת שמע, אבער לאמיר זאגן דו ביסט יעצט עוסק אין די רבונו של עולם'ס עסקים, דארפסטו נישט מקיים זיין ודברת בם, אזוי לערנט מען ארויס למעשה, עוסק במצוה פטור מן המצוה. איז א מענטש וואס איז עוסק אין ואספת לתוך ביתך, ער דארף נישט געבן פאר א פרוטה פאר דעם עני, איז למעשה ווערט ער געצאלט, דער אייבערשטער זאגט אים יעצט איך צאל דיר, איך איך זאג דיר אז דארפסט נישט געבן פרוטה לעני. פלא'דיגע סברה. נא, איז דאס וואס דו פרעגסט איז כל זמן ס'ליגט ביי אים אין רשות דאס זאגט תוס' דא אויפן פלאץ, תוס' אין אלע פלעצער פון עוסק במצוה ברענגט ער, קוק די ערשטע פאר שורות, בהאי הנאה, ודווקא בשעה דמתעסק בה כגון שוטח לצרכה, או שום עסק שצריך לה לאבידה, אבל בשביל שאבידה בביתו לא יפטר מלמיתי ריפתא לעניא, פארוואס? כיוון שיכול לקיים שתיהם כדמוכח בסוכה אז. אז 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 נאר ווען דו ביסט ממש עוסק, און תוס' לייגט צו סברא הוא, דאטו אדם שיש לו תפילין בראשו וציצית בבגדו ומזוזה בפתחו יפטר מן המצוות, כ'האב א מזוזה בפתחו, נאר וואס? ווען דו ביסט פארנומען מיט דעם. אבער מ'קען זיך נישט רעכענען מיט דעם אז דו ווערסט א שומר שכר. יא. דאס איז גראדע זייער א אינטערעסאנטע זאך, אז די פרי מגדים ברענגט דאס, אבער מען וואלט עס אליינס געקענט זאגן, נאר פרי מגדים קען עס אוועקשטעלן. א מענטש ווערט נישט פטור פון א מצוות לא תעשה בשעת ער איז עוסק אין א מצוה. כ'בין השם ירחם, א מענטש וועט מקיים זיין א מצוה מיטן עוסק וועט ער ולא תתורו, דאס אוודאי נישט, וואס איז עבירה? ווערסט נישט ווערסט נישט א שוטה וקטן ווייל ווייל דו ביסט עוסק, דארפסט נישט גיין טון א אנדערע מצוה. פרעגט אויב אזוי די מפרשים, נישט געבן צדקה איז דא א לאו פון לא תאמץ. און ווי ווערט ער פטור פון לא תאמץ בשעת ער איז א שומר שכר? עוסק במצוה פטר'ט ער נישט פון דעם לאו. דאס איז דא זייער זאגט דער אור שמח אז ווען די תורה זאגט אויף א זאך גיב צדקה נתון תתן לו ואל ירע לבבך און די תורה לייגט צו א לא תאמץ איז דער לאו געקומען צו מחזק זיין דעם עשה, ס'איז א לאו, ס'איז א לאו, אבער די פשט איז געקומען אז איך בין איך בין עס מחזק דעם עשה. די סארט לאו ווערט א מענטש פטור פון דעם אויב דו ביסט פטור פון די עשה אליין, אבער אוודאי א אנדערע לאו ווערט מען נישט פטור בעוסק במצוה. יא. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, איכא דמפרשי הכי, אנדערע האבן געזאגט אביסעלע אנדערש, רב יוסף אמר כשומר שכר דמי, נישט ווייל די למיתב ליה ריפתא לעניא, נישט אלס דעם, נאר ער איז א שומר שכר, כיוון דרחמנא שעבדיה בעל כרחו, הלכך כשומר שכר דמי. ווייל די תורה, ווער איז דיין באלעבאס האט דיר געמאכט א שומר? נארמאל איז דאס ראובן שמעון, די תורה האט דיר געמאכט א שומר, ביסט א שומר שכר, וואס איז די סברה? די סברה קומט פון א אנדערע זייט. וואס איז די חילוק פארוואס א שומר שכר דארף זיך אונטערנעמען מער אחריות ווי א שומר חינם? ווייל איך צאל דיר איז א סיבה אז די רמה פון אחריות, אפילו מ'האט נישט אויסגערעדט, דארף זיין מער. זאגט די גמרא, מ'קען האבן אזא דרגה פון אחריות אן ווערן געצאלט אויך, אויב די אומשטענדן איז מכריח א גרעסערע דרגה פון אחריות, ללא קשר צו געלט. אויב, ס'איז, לאמיר זאגן, איינער איז א דאקטער פאר, פאר, פאר זייער א איידעלע זאך פון די הארץ, מען דארף האבן דא אסאך סייעתא דשמיא, איז אמאל, און ער האט אביסעלע משהו נאכגעלאזט, איז ס'קען זיין אז די טענה אויף אים זאל זיין, דרייסיג טויזנט דאלער גיב איך דיר און דו האסט אינמיטן גערעדט אויפן טעלעפאן ביסט נארמאל? אדער קען זיין אז די טענה אויף אים איז, דו ביסט יעצט מטפל אין דעם בן מלך און דו רעדסט אויפן טעלעפאן ביסט משוגע? ס'מוז נישט זיין צוליב די געלט, אזא סארט סברה זאגט די גמרא, איכא דמפרשי לה, אוודאי דארף איך אכטונג געבן אויף א דרגה אין א שומר שכר, דו טוסט דאך עס, דו טוסט עס פאר אים, דו ביסט דער אייבערשטער'ס א שומר, דו האסט געמיינט אז דו קענסט, אה, בסדר, ס'נישט קיין סברה, אבער איין זאך האט מען נישט אויסגערעדט איז אזוי פשוט, וואס איז די מחלוקת רבה ורב יוסף? פשוט נישט אויסגערעדט. אויב ס'איז געשען גניבה ואבידה צו ער איז מחויב. זאגט די גמרא רב יוסף האלט אוודאי, א שומר פאר אבידה אוודאי. סימן החזירה לעולם השב חייא עמרית נשבע שכר. זאגט די גמרא, איתיביה רב יוסף לרבה. יעצט גייט קשיות א גאנצע שקלא וטריא, גיין אריבער נ"ז עמוד א'. שטייט איינער וואס האט געטראפן א אבידה, שטייט החזירה למקום שיראנה. אויב האב איך עס צוריקגעלייגט צו א פלאץ וואס דער בעל אבידה קען עס דארטן זען, בין איך פטור געווארן, איך האב שוין געענדיגט מיט דעם, איני חייב לטפל בה. פארוואס? ווייל איך האב עס צוריקגעלייגט ביי די פלאץ וואו יענער קען עס זען. איך האב געענדיגט מיין חלק. נאכדעם שטייט אין די ברייתא א מימרא וואס קוקט אויס אזא סוטה, נגנבה או אבדה, חייב באחריותה. איז אויב מען וועט לערנען אז ס'מיינט פון די פלאץ וואו יענער קען עס זען, וועט עס דאך סותר זיין מיניה וביה די ברייתא האט דאך יעצט געזאגט אז אינו חייב, פארדעם זאגט די גמרא, מסתמא מאי נגנבה או אבדה גייט נישט ארויף אויף דעם. נאר אויב איך לייג עס צוריק ווער איך אינגאנצן פטור אויף אלעס, און נגנבה גייט ארויף סתם. יעדער שומר אבידה וואס ביי אים איז עס געווארן נגנבה או אבדה, לאו נגנבה מביתו ואבדה מביתו, בין איך מחויב. שטייט דא א ראיה ברורה צו ר' יוסף. סתם שומר אבידה איז מחויב אויף גניבה ואבידה. זאגט די גמרא לא. רבה וועט דיר זאגן ניין, ס'מיינט אויב איך האב עס צוריק געלייגט צו יענעם פלאץ, דעמאלטס בין איך מחויב אויף גניבה ואבידה ווייל כ'האב עס געלאזט דארטן אפן, ווייל ס'הייסט אזא פשיעה אזא. איי, איז דאך עס א סתירה מיט וואס ס'שטייט אנהויב די ברייתא, והא קתני אינו חייב לטפל בה, אמר ליה הכא במאי עסקינן, כגון שהחזירה בצהריים, ותרתי קתני, ווענדט זיך וועלכע שעה אין טאג דו לייגסט עס צוריק צו א פלאץ וואו יענער קען עס זען. און די ברייתא זאגט זייער פשוט, החזירה שחרית למקום שיראנה, וועט דאך יענער ארויסגיין צו שול צו די ארבעט, איז דעמאלטס איז שכיח דהוה נפיק וחזי לה, דעמאלטס אינו חייב לטפל בה, און דעמאלטס אויב ס'איז געווארן נגנבה או אבדה בין איך פטור. אבער החזירה בצהריים למקום שיראנה, דלא שכיח דהוה נפיק ער איז נישט דא. איז וואס איז געשען? איינער האט עס גע'גנב'ט, לא חזי לה, ונגנבה או אבדה חייב באחריותה. ווייל דאס וואס ס'העלפט אז איך זאל עס צוריק לייגן צו א פלאץ וואו יענער קען עס זען, איז נאר אין דער זמן וואס יענער גייט זיך אן אן ער גייט זיך אריינקלאפן אין דעם, ער גייט עס זען. איז נישט דא קיין קשיא, ס'איז נישט דא קיין ראיה. איז נגנבה מביתו, אט אזוי, זייער גוט. קומט אויס רבה זאגט אזוי, נגנבה מביתו ביסטו פטור ווייל איך בין א שומר חינם. אבער אויב לייב איך עס אין א פלאץ וואס יענער קען עס זען בצהריים, דעמאלטס בין איך מחויב, פארוואס? ווייל דעמאלטס האב איך פושע געווען. ווייל ווען עס איז ביי מיר אין שטוב און ס'ווערט גע'גנב'עט בין איך נישט קיין פושע, א גנב האט זיך אריינגעקלאפט. אבער ווען איך לייג עפעס אין גאס, וואס עס איז געלייגט דארטן, אלע אלע זעען עס, דעמאלטס איז דאס א גדר פון א פשיעה. איתיביה, זאגט די גמרא, לאמיר גיין ווייטער אין די זעלבע סוגיא, לעולם הוא חייב עד שיחזירנה, שטייט אויך ביי אבידה, עד שיחזירנה לרשותו, מאי לעולם? לאו אפילו מביתו, שמע מינה כשומר שכר דמי, לכאורה די ברייתא וויל אונז זאגן אז אפילו גניבות וואס איז געשען פון מיין שטוב, דאס איז די לעולם. זאגט די גמרא, אמר ליה, האט רבה געענטפערט, איך בין מסכים אז דאס איז די טייטש פון די ברייתא, אבער מודינא לך בבעלי חיים, איך וויל דיר זאגן, אויב ס'ווערט גע'גנב'עט אדער ס'ווערט נאבד א בעל חי, בין איך מודה, איך האלט מיט דיר. פארוואס? דכיון דנקטא להו ניגרא ברייתא בעי נטירותא יתירתא. רבה זאגט אזוי, א בעל חי וואס איז פארלוירן געווארן, איז, לאמיר פארשטיין די מציאות, וואס איז ער פארלוירן געווארן? ס'איז געכאפט א שפאנציר, יא? ס'הייסט אזוי, ווי איז דער לייב פון די גן החיות פארוואס דרייט זיך אין גאס? זעט אויס אז ער איז מלומדת לצאת. רש"י זאגט, כיוון שראה, אויב דו נעמסט א אבידה א בעל חי פון די גאס, האסטו דאך געזען שמלומדת היא לצאת, האסטו בעי נטירותא יתירתא. און אפילו דו וואלסט געווען א שומר חינם ביסטו מחויב. אה? יא, איז יעצט ווען מ'זאגט די תשובה, איז קומט אויס אז מ'קען איינזעצן פריער אפשר אויך אז ס'רעדט זיך נאר ביי א בעל חי, ביי א בעל חי בין איך מסכים. ס'איז נישט מוכרח אז דארטן רעדט מען וועגן דעם, אבער די גמרא וויל זאגן אז על כל פנים דא רעדט מען וועגן דעם, בעל חי בין איך מודה. יעדע מאל דו זעסט מחויב בגניבה ואבידה, ביי בעלי חיים בין איך אויך מסכים. די לשון פון רש"י איז. אז רבה זאגט אזוי, ער ווערט נישט קיין שומר שכר ביי בעלי חיים. עס הייסט איינער וועט פרעגן אזוי, איך פארשטיי נישט, ביי בעלי חיים איז ער א שומר שכר? ווי ענדיגט מען צו די לעצטע שורה? נע, רש"י זאגט ניין, ער איז א שומר חינם. נו, איך פארשטיי נישט, א שומר חינם איז מחויב ביי גניבה ואבידה ביי בעלי חיים? רש"י האט געענטפערט די תשובה. רש"י זאגט אזוי, ווען דו פארשטייסט אז דער זאך דארף א שמירה יותר ווייל דו קענסט די תכונה פון דער זאך, איז ווען דו שטעלסט נישט צו דער דרגה פון שמירה ביסטו א פושע. דאס איז די רבה'ס יסוד. און דאס איז נישט נאר נוגע ביי שומר אבידה, עס איז נוגע ביי יעדע שומר. דו דארפסט פארשטיין די מציאות, דו דארפסט אפלערנען וואס מען דארף דא אכטונג געבן. יא, אסאך מאל ווען מען מאכט חקירות אז עס איז געווען דער און דער איינגעזעצטער מענטש אין תפיסה האט זיך אליין געהארגעט, און מען נעמט דער סוהר, דער וואס האט געדארפט, און מען זעצט אים איין אז ער האט נישט גענוג אכטונג געגעבן אויף יענעם, יענער זאל זיך נישט אליין מאבד עצמו לדעת. די זאכן וואס עס קומט פאר מפעם לפעם. איך האב געדארפט טראכטן, דאס איז אלעמאל די טענה. די טענה איז, דו פארשטייסט דאך וועגן וועלכע דרגה מסוכן. זעלבע איז ווען מען לאזט ארויס מטורפים אכזריים רוצחים פון תפיסה טויזענטער. ס'איז א פשיעה. כ'מיין, ס'איז א פשיעה. יא, אבער כ'האב נישט געוואוסט. זאג מיר נאכאמאל, וואס? דאס טענה'ט דאך די גמרא, ס'איז נישט בגדר פון גניבה ואבידה. ס'איז תלוי אלעמאל, דו דארפסט אים קענען, דאס איז מחייב וועלכע דרגה פון שמירה. איתיביה רבה לרב יוסף. האט רבה ווייטער יעצט גייט פארקערט, ביז יעצט געווען רב יוסף צו רבה, רבה ברענגט א ראיה ס'איז שומר חינם, שטייט אין די הייליגע תורה השב תשיבם ביי השבת אבידה, לערנט מען ארויס השב אין לי אלא בביתו, עס הייסט איך גיב עס אפ, וואס הייסט אפגעגעבן? אין שטוב אריין, ווי ווייס איך לגינתו לחובתו מנין אז ס'הייסט אפגעגעבן? תלמוד לומר תשיבם מכל מקום, א לשון רבים, להקל לשון רבים, איך האב עס אפגעגעבן אפילו פאר די גלילות פון דעם שטוב, פאר די גינה, פאר דעם חורבה, עס הייסט אפגעגעבן. מאי לגינתו לחובתו, לאמיר טייטשן, אילימא לגינתו המשתמרת לחובתו המשתמרת, היינו ביתו, עס מאכט א נפקא מינה צו ס'וואקסט גראז דארטן, כ'מיין, איך האב עס אריינגעלייגט ביי יענעם אין שטוב, שטוב מוז נישט זיין אז ס'איז דארטן דא חימום, לגינתו, אלא פשיטא, ס'ליגט לכאורה א חידוש, פאר דעם שטייט א ייתור, לגינתו שאינה משתמרת, לחובתו שאינה משתמרת, שמע מינה כשומר חינם דמי. די ראיה איז עפעס אביסל מיט א קנויטש, אז ווען מ'רעדט וועגן די השבה די תורה איז מסכים אז דאס איז אפגעגעבן אפילו ס'איז נישט אזוי אינה משתמרת, ס'איז נישט אזוי משתמרת, לכאורה וואס איז די הבנה פון דעם? אז די דרגה וואס די תורה איז דיר מחייב אין שמירה איז קיינמאל נישט געווען אז דו נעמסט זיך עס אונטער על כל מחיר על כל צעד, נאר בעיקר ס'זאל נישט זיין הפקר, ס'איז אזוי ווי מ'וואלט געזאגט אזוי, וואו איז געווען פארדעם אין גאס? וואס האב איך געטון? כ'האב סך הכל גענומען פון גאס און געלייגט ביי אים אין שטוב. די תורה זאגט דיר, דאס איז גענוג, האסטו געטון דיין אחריות, ס'איז נישט כאילו אז יעצט דארפסטו טון מעבר פון דעם, די הבנה פון דעם איז אז איך מאך דיר נישט מעבר פון א שומר חינם, סך הכל זיי נישט פושע. אזוי ווילן מיר אפלערנען, און אויב אזוי שמע מינה כשומר חינם דמי. האט רב יוסף געענטפערט איז נישט קיין ראיה, אמר ליה לעולם לגינתו המשתמרת ולחורבתו המשתמרת. קשיא לך היינו ביתו, ער איז א שומר שכר, מען דארף מאכן א פולע שמירה. איי וואס די חידוש? אה, די חידוש איז עפעס אנדערש, הא קא משמע לן דלא בעינן דעת בעלים. די יסוד הדברים דא איז געווען אז דו קענסט עס אפגעבן אפילו יענער ווייסט נישט, אבער אויב דו האסט עס אריינגעלייגט אין א פלאץ וואס איז משומר, ווייל רבי יוסף האלט דאך אז ס'איז משומר, הייסט עס אפגעגעבן, אבער דו דארפסט, האט נישט צו טון צו יענער ווייסט צו יענער ווייסט נישט. כדרבי אלעזר דאמר רבי אלעזר, רבי אלעזר האט אוועקגעשטעלט הכל צריכים דעת בעלים חוץ מהשבת אבידה, שהרי ריבתה בו תורה השבות הרבה, רש"י, הכל צריכים דעת בעלים, גונב וגוזל, או אחד מארבעה שומרים, וואס די סיבת השמירה נישט צוליב אבידה, איך בין א שומר. די אלע, ווען זיי געבן עס אפ צריך להודיעו לבעלים, ואם לא הודיעו, חייב המחזיר באחריותן. קענסט נישט אראפנעמען דיין אחריות, נאר אויב דו ביסט יענעם מודיע, ס'איז אריין ביי דיר. ס'איז ליידער דא אזויפיל פרשות, א יונג, ס'זאל נישט זיין חס ושלום אזעלכע מעשות, א יונגל גייט אראפ פון אוטובוס, און ס'איז דא א מלווה וואס ער גיבט אכטונג, ס'איז דא אזויווי א מושג וואס איז אריין געבויט, אייבערשטער זאל העלפן ס'זאל אלעמאל דינען, דיין אחריות איז נאר ווען דו זעסט ער איז אריין אין שטוב, דו קענסט נישט לאזן א פלאץ וואס איך האב אים, אה, איך האב אים געלייגט דארטן, דו האסט נישט געוואוסט פון דעם, השם ירחם וואס אלס קען פאסירן אין די, אין די מינוטן, אין די וואס קיינער האט נישט גענומען אחריות אויף די מצב. די גמרא זאגט אז דו ביסט א שומר, יעדער נארמאלער שומר, ווען ענדיגסטו דיין שמירה? דו ענדיגסט דיין שמירה ווען דו ביסט אים מודיע, דו הערסט? איך נישט. יעצט ווייסט ער אז ער דארף מקבל עול זיין. דאס איז מיט הכל צריכים דעת בעלים, נישט גענוג דו לייגסט דאס. הודיעו, דעמאלטס ווערט ער פטור. חוץ מהשבת אבידה. איי, פארוואס זאל עס זיין אנדערש? די תירוץ איז נישט דא קיין סיבה עס זאל זיין אנדערש ווייל ער איז א שומר. אבער די תורה האט נישט מכביד געווען אז דיין אחריות איז עד כדי כך, שהרי ריבתה בו תורה השבות הרבה. שוין. איז האט מען געטראפן א גוטע תשובה. דאס איז די חידוש אז השבת אבידה איז נישט מחויב אין די נארמאלע מהלך פון השבה, אבער עס איז נישט קיין ראיה אז האט א גדר פון א שומר חינם. בעצם איז ער א שומר שכר, און ער דארף עס לייגן לחורבתו המשתמרת. ער דארף נישט דעת בעלים, דאס איז זיין קולא. אינטערעסאנטע זאך, אין די תשובה פון די גמרא האט רב יוסף געווארפן צוויי חיצים אויב מען כאפט. רבה האט געזאגט אזוי, איין מינוט, השבת אבידה מעג איך טון א השבה וואס איז מער קל פון אלעמאל. זאגט רבה דאס מיינט שומר חינם. וואס האט רב יוסף געזאגט? רב יוסף האט געמאכט אזוי, ניין, ער דארף עס לייגן לחורבתו המשתמרת. וואס איז די מהלך פון די תשובה? אז ס'איז נישט אמת אז ער איז מער קל, ער איז א שומר שכר, ער דארף משתמרת. תוך כדי האט ער געזאגט אז ער איז יא מער קל, ווייל די תורה זאגט השב תשיבם. וואלט איינער געקענט זאגן, וואס האט ער געדארפט זאגן לחורבתו המשתמרת? רב יוסף קען זאגן בעצם איז ער כשומר שכר דמי. און דאס וואס ער מעג עס צוריק לייגן צו אזא סארט פלאץ, ווייל ס'איז דא א גזירת הכתוב, אבער ער ווערט נישט אויס שומר שכר, נע, ער זאגט נישט אזוי. אויף אזוי, אויף אזוי ווייט זאג איך נישט. א שומר שכר, אויב איך זאג אז א שומר שכר זאגט רב יוסף, קען נישט לייגן לחצר שאינה משתמרת, ס'איז א סתירה מיט די מהות פון שומר שכר. אבער עדיין איז ער קל, איך איך דינג זיך נישט מיט די מושג פון השב תשיבם אז ער האט עפעס א קולא, אבער דעת בעלים. יא, און ער מוז עס זאגן, ווייל די ברייתא זאגט דאך אז ס'איז דא א, אז מ'איז מרבה געווען השבת אבידה א קולא. זאג איך אויב די קולא גייט צו ווייט מאכט ער אים א שומר חינם, איז א קולא וואס מאכט אים נישט קיין שומר חינם. יא. א שיינע שאלה. יעדער שומר חינם זאל הייסן א משיב אבידה מצד דעם ווייל ער טוט דאך א מצוה לשם שמים. ער טוט א מצוה זאל ער זוכה זיין צו די אלע קולות פון השבת אבידה. השבת אבידה איז ואספת לתוך ביתך, זאגט דער אייבערשטער השב תשיבם, אז איך לאז דיר מאכן א השבה וואס איז מער קל, פארוואס קען שומר חינם נישט באקומען אויך די הטבה? איך בין דאך א. יא. יא. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, אמר ליה אביי לרב יוסף, האט אביי געזאגט צו רב יוסף, איך מעג פרעגן א שאלה פארן רעבן? זאגט ער, א תלמיד פון די רבי, רב יוסף, די הייליגע רבי לערנט אז א שומר שכר, שומר שכר. זאגט ואת לא תסברא דשומר אבידה כשומר חינם דמי, די רבי האלט נישט אז ס'מוז זיין מוכרח אז ער איז א שומר חינם. ואמר רב חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, הטוען טענת גנב באבידה, ווי זאגט מען אז מ'לערנט בבא מציעא זאל שוין זיין ביזן סוף, ביז יעצט איז נאר געווען אלו מציאות. יעצט גייט מען אריין בבא מציעא מיט צוויי הענט, א א איינער וואס ער איז א שומר חינם, און אויב ער זאגט גניבה ואבידה ווערט ער פטור. וואס וועט זיין ווען ער דארף שווערן? אזוי גייט עס פסוק אין די תורה פרשת משפטים, אז ווען א שומר טענה'ט א טענה וואס פטר'ט אים, ווערט ער נאר פטור אויב ער שווערט. איז איינער וואס האט געטענה'ט טענת גנב, און למעשה איז עס נישט געווען אמת, יא, ער איז געווען, ס'איז דא א גנב אבער ער ווייסט דאך ווער עס איז געווען. כי הוא זה, איז משלם תשלומי כפל, און לערנט זיך אויס אין א פסוק א באזונדערע הלכה, נישט נאר א גנב וואס גייט און ער נעמט צו, נאר ער איז אויך מחויב כפל און נישט פארן האלטן די זאך ברשותו, ווייל בעצם אז ס'ליגט דא, דאס ביז יעצט אויך געלעגן דא, נאר די טענת גנב איז מחייב כפל אזוי ווי גנב אליינס, אזוי ווי יענער, שוין, אזוי די הלכה. ואי סלקא דעתך אז דער שומר אבידה איז א שומר שכר הוי. איין מינוט, איין זאך האבן מיר נישט אויסגערעדט, אז די ברייתא רעדט, די מימרא, ס'איז א מימרא פון רבי יוחנן, רעדט ביי אבידה. כ'האב נישט געטייטשט די ווארט. מ'רעדט נישט סתם א שומר, נאר איינער וואס האט געהאלטן השבת אבידה פון יענעם. און ער האט געטענה'ט טענת גנב, ער איז אויך נכלל אין דעם מושג, ער צאלט כפל. זאגט זאגט די גמרא, ואי סלקא דעתך אז דער דער שומר איז דאך א שומר שכר הוי, אמאי משלם תשלומי כפל? קרנא בעי שלומי. אויב ער קומט דערציילן אז ס'איז גע'גנב'עט געווארן, וואס זאגט אים בית דין? איז צאל. קרן, ס'איז גארנישט געשען. ער ביסט דאך מחויב, איז ס'קומט נישט אויס א מציאות פון כפל. אמר ליה, האט רב יוסף געענטפערט הכא במאי עסקינן כגון שטוען טענת ליסטים מזוין, און דארטן איז די פשט איז ער האט זיך געפטר'ט אלס אונס, איז קומט אויס ער איז א אונס, ער איז פטור, אבער וועלכע סוג שקר, אנטשולדיגט, ער איז געווען א גנב. אבער די סיפור וואס ער האט דערציילט איז געווען אונס, איז די טענה האט אים געברענגט לידי פטור, אבער די זעלבע טענה וואס האט אים געברענגט לידי פטור איז דורכגעלאפן א מעשה וואס איז גניבה, עס איז מזוין, ולכן איז ער, ער וויל זיך פטר'ן, אבער די סוף כל סוף איז עס א סיפור פון גניבה. אמר ליה, האט אביי צוריק געפרעגט, ווי קען זיין אז דו זעצט עס איין אזוי? ליסטים מזוין גזלן הוא. דאס הייסט, ער איז פטור פון כפל, קוק ווי רש"י זאגט דאס. זאג נישט, דו מיינסט אז ס'מאכט א נפקא מינה, זאגט רש"י, אזוי האט אביי געפרעגט פאר זיין רבי, וועלכע ליגנט ער פארקויפט, די שאלה איז די הגדרה פון די טענה. ווען מ'לערנט כפשוטו אז ער טענה'ט גניבה, ס'גייט אריין אין הגדרה, ער טענה'ט טענת גניבה, איז דא כפל, און אויב דו ביסט א שומר שכר קרנא בעי שלומי יעצט. אויב דו ווילסט עס איינזעצן ביי ליסטים מזוין, האט עס נישט מיט גניבה. ס'איז אזוי ווי ער קומט און דערציילט יעדע אנדערע אונס אין די וועלט. וואלט נישט געצאלט אויף דעם כפל. אבער מען צאלט דאך נישט קיין כפל פארן האלטן דעם חפץ. מען צאלט דאך נאר דעם כפל ווייל ס'איז דא א פסוק אין די תורה טוען טענת גנב צאלט כפל, גזירת הכתוב. ס'הייסט נישט טוען טענת גנב. ס'הייסט טוען טענת אונס. אזוי פרעגט אביי צוריק צו אויב אזוי קענסטו נישט ענטפערן אזוי, און אויב אזוי ווייטער דא א ראיה אז אז ס'איז אז ער איז א שומר חינם. אמר ליה, האט רב יוסף אים געענטפערט, שאני איך ס'נישט קיין קשיא. שאני אומר שליסטים מזוין כיוון דמיטמי מאינשי גנב הוא, ער הייסט א גנב און ער צאלט כפל, ער מוז כאפן, און אויב אזוי איינער וואס פטר'ט זיך בטענת ליסטים מזוין דארף אויך צאלן כפל, פארוואס? ווייל ער דארף צאלן כפל, איז ס'האט צו טון מיט די מעשה וואס איך דערצייל צו יענער וואלט געדארפט צאלן כפל אדער נישט. איתיביה פרעגט די גמרא, און די די איתיביה איז נישט קיין איתיביה אז מ'איז צוריק געגאנגען צו צו די סוגיא פון שומר חינם שומר שכר, ווייל מ'האלט בעצם אינמיטן. איך וואלט געקענט דא אפשטעלן, וואס איז ר' יוסף האט געהאט א גוטע תשובה, און מ'גייט צוריק צו שומר אבידה שומר חינם שומר שכר, ניין, איתיביה יעצט גייט אויף די סוגיא. דא אביי פרעגט, דו האסט געזאגט אז ליסטים מזוין הייסט אויכט א גנב, כ'האב א קשיא, מיר גייען אריבער נ"ז עמוד ב', דא א ברייתא, רש"י זאגט מתניתין ולא ידענא היכא תניא, אבער תוס' זאגט אז די ברייתא רעדט זיך לגבי א שומר שכר וואס האט שולח יד געווען בפיקדון. איז אין די תורה שטייט די סוגיא אז איינער וואס איז שולח יד בפיקדון, ס'הייסט ער הייבט עס אן נוצן שלא כדין, ווערט ער מחויב אויף אונסים אויף אלעס, אין די תורה שטייט דאס ביי א שומר חינם. און די ברייתא וויל זאגן אז מען קען עס לערנען קל וחומר, א שומר שכר האט די זעלבע הלכות. ומה דאך שומר חינם, וואס איז בעצם מער פטור פון זאכן, אויב ער איז שולח יד, ווערט ער מחויב אפילו אין אונסים, איז א שומר שכר, וואס איז מער אחריות, איז ער דארף זיכער. אויף דעם ענטפערט די ברייתא, איך האב א פירכא אויף יענע קל וחומר, און אפשר זאל נישט זיין דינו שולח יד ביי שומר שכר, ווייל לא ממעיט בשומר חינם, שכן ער האט א חומרא איבער שומר שכר, שכן משלם תשלומי כפל אמאל, ווען ער טענה'ט זיך בטוען טענת גנב. תאמר בשומר שכר, שאינו משלם תשלומי כפל קיינמאל נישט די שומר, א שומר צאלט נישט כפל, ווי קען זיין א שומר זאל צאלן כפל? אפילו אויב ער טוען טענת גנב, דארף ער דאך צאלן. אלא מאי איז אונס, אונס איז נישטא קיין כפל. אזוי זאגט די ברייתא. אויב אזוי, פירט אויס רב יוסי, פירט אויס אביי זיין קשיא, ואי סלקא דעתך, אז א שומר שכר וואס טענה'ט ליסטים מזוין, צאלט כפל, נו, ליסטים מזוין גנב הוא נמצא שומר שכר משלם תשלומי כפל. איז ווען בטוען טענת ליסטים מזוין. אויב אזוי האט נישט קיין שומר חינם א מעלה מער ווי א שומר שכר. ס'איז גראדע זייער אינטערעסאנט, ווייל די עצם סברה פון אביי, די סברה פון די ברייתא, ס'איז זייער אינטערעסאנטע סברה פון די ברייתא, אז שומר חינם הייסט א חמור איבער שומר שכר. וואס הייסט א חמור? ווייל איך האב איין אופן וואס ער קומט אויס מער חמור. איי וואס הייסט? ס'איז דאך א חומרא מחמת קולתו. פארוואס איז ער צאלט ער כפל? ווייל ער פטר'ט זיך מיט דעם. אבער אויף א פירכא איז דאס גענוג, דאס איז די הבנה פון די ברייתא. האסט געוואלט מאכן א קל וחומר שומר שכר זאל לערנען דיני שליחות יד פון שומר חינם. איך האב עפעס וואס שומר חינם האט וואס קומט אויס נאר ביי שומר חינם. פרעגט אביי, פארוואס שומר שכר פונקט די האט אויך א וועג ווי ס'קען אויסקומען ביי אים, אז דער שומר שכר וויל זיך פטר'ן בגנב של אונס, וועט ער צאלן כפל אויב עס ווערט נתברר אז ער איז א ליגנט. אמר ליה, האט רב יוסף אים געענטפערט הכי קאמר, האסט נישט ריכטיג געלערנט די ברייתא. לא ממעט בשומר חינם, שכן משלם תשלומי כפל בכל טענותיו פון גניבה. נישט נאר מזוין. תאמר בשומר שכר, שאינו משלם תשלומי כפל, אלא בטוען טענת ליסטים מזוין, איז ער איז האט פירכא, אויב איך קען ווייזן איין אופן וואס שומר חינם איז מער חמור, איז דאס שוין גענוג. זאגט די גמרא, אויף די זאך אליינס, איתיביה פרעגט די גמרא, איך האב געלערנט ביי א שואל ונשבר או מת, אויב ס'איז געווען ביי די שואל אז ס'איז געשען אז ס'איז געשען א אונס, דאס איז א לאנגע שקלא וטריא דא וועגן די שואל, אפשטעלן דא.